Цхьа къонах веанера ИбрахӀим бин Адхьам волчу, цо хаьттира тӀаккха: «ИбрахӀим, къинош лелорца хьеза хиларца сайн дегӀан исраф деш ву со, цхьа хаза хила долу, къачаме долу дош алахь, хьехам бехьа шена», — элира цо. ИбрахӀима элира тӀаккха: «Пхеа хӀуманца хьехам бо ша хьуна, весет до ша хьуна», — аьлла. «Дуьххьарлера дийцахьа, — элира оцу къонахчо, — АллахӀан рицкъ ма даалахь», — элира ИбрахӀима, — «хьайна хьеза хилахь, АллахӀан рицкъ ма даалахь, тӀаккха хьеза хила хьо», — аьлла. «И муха хир ду вай, ИбрахӀим, — элира цо, — и вац вайна рицкъ луш, вайна яа веш верг, шена яа веш цхьа а воцуш», — аьлла. «Тамашийна-м ду-кх, — элира ИбрахӀима, — АллахӀан рицкъ луш ву хьо, тӀаккха цунна хьеза хуьлу хьо», — аьлла. «ШолгӀаниг дийцахьа, — элира оцу къонахчо, — АллахӀан латтехь ма вахалахь, тӀаккха хила хьо хьеза», — элира цо. «И муха хир ду вай, ИбрахӀим, — элира оцу къонахчо, — латта ша дерг АллахӀан латта дац, стигланаш ша ерг АллахӀан стигланаш яц», — аьлла. «Тамашийна-м ду-кх хьуна, — элира цо, — АллахӀан рицкъ луш ву хьо, АллахӀан латтехь вехаш ву хьо, тӀаккха хьеза хуьлу хьо», — аьлла. «КхоалгӀаниг дийцахьа, — элира оцу къонахчо, — кхоалгӀаниг ду-кх хьуна, — элира цо, — хьо гуш воцуш АллахӀана хьо ца гуш метте а гӀой, тӀаккха хила АллахӀана хьеза», — элира цо. «ХӀай ИбрахӀим, ша мича гӀур ву? И вац и, наб яра а, наб оза яра шегахь доцуш волу. Тамашийна-м ду-кх хьуна, — элира цо, — АллахӀан рицкъ ду ахь, цуьнан латтехь вехаш ву хьо, мичча вахча а АллахӀана гуш ву хьо, тӀаккха хьеза хуьлу хьо цунна», — аьлла. «ДиъолгӀаниг дийцахьа, — элира оцу къонахчо, — диъолгӀаниг ду-кх хьуна, хьайн са оьцу малик хьайн са эца хьайна тӀедеанчу хенахь, хьайн са ма эцийталахь, хьо кийча вац аьлла, юхатохалахь», — аьлла. «И хьенан ницкъ кхочург бу, хӀай ИбрахӀим, — элира цо. — АллахӀа ца боху Къуръан чохь, шайн хан тӀееанчу хенахь, уьш сахьтана тӀаьхьа а тоьттур бац, я хьалха а тоьттур бац ца боху», — аьлла. «Тамашийна-м ду-кх хьуна, — элира ИбрахӀима, — АллахӀан рицкъ ду ахь, АллахӀан латтехь вехаш ву хьо, мичча вахча а АллахӀана гуш ма ву хьо. Хьайн са оьцу малик хьайна тӀедеъча юхатоха ницкъ а бац хьан, тӀаккха хьеза хуьлу хьо цунна», — аьлла. «ПхоалгӀаниг дийцахьа, — элира оцу къонахчо. ТӀаккха элира ИбрахӀима: „Хьазап луш долу маликаш хьайна тӀедеъча хьо жоьжахате вига, ялсамани чу дигалахь, хьайн дегӀ жоьжахате ма вигийталахь хьо“, — аьлла. „И хьенан ницкъ кхочург бу, хӀай ИбрахӀим, — элира цо. Тамашийна-м ду-кх хьуна тӀаккха, — элира ИбрахӀима, — АллахӀан рицкъ ду ахь, АллахӀан латтехь вехаш ву хьо, мичча вахча а АллахӀана гуш ву хьо, са оьцу малик юхатоха ницкъ а бац хьох. Я хьайн дегӀ жоьжахате дига, ялсамани дига долахь дац хьан, ницкъ бац хьан, тӀаккха хьеза хуьлу хьо цунна“, — аьлла. ТӀаккха элира оцу къонахчо: „ЛадогӀахьа, хӀай ИбрахӀим, баккъалла а ша АллахӀе гечдар ма доьху, ша АллахӀе ма верза“. Велхира и къонах.